Okay, sag einmal, wo fahrt denn der hin? Servus und willkommen zu einer neuen Runde Mario Kart. Heit spielen mer mal mit dem Luigi, wenn mer en erwischen. Komm, geh her, hopp, da is er. Beim letzten Mal hab ich den dritten Cup gespielt und ich bin Zweiter, glaub ich, geworden. Drum hab ich jetzt nochmal spielen müssen, um den Spezialcup freizuschalten. Und den schauen wir uns jetzt mal an. Jetzt san mer in der Wüste gelandet. Da gibt's so ein paar Viecher, da san se schon. Die, wo ich am meisten hass. Da die laufenden Schaschlikspieße oder was da san. Oh, da kemmer, oh, jetzt das, nein. Jetzt bin ich gscheit von der Strecke abgekommen, ich möcht vorher gschenkt haben. Wow, wow, wow. Okay, kannst du vielleicht mal gscheit driften? Was is denn das? Oh, wow, wow. Jesses, nein, war das knapp. Die Viecher könnten einmal weggehen. Oh, da hab ich jetzt, ich hab ernsthaft nicht gesehen, dass da Sand is. Das läuft mit mir falsch. Oh, das sind auch so Monsterviecher da. Da kommt einer mit der Rakete. Oh, da können mer abkürzen. Haut das hin, haut das hin. Oh, fast. Ich hätt ein bissel später das zünden müssen. Kleines bissel. Donkey. Oh, da waren auch Geschenke gewesen. Ja, super. Was? Wie der driftet, das ist doch der Wahnsinn. Kannst du vielleicht ein bissel mehr einlenken? Gibt's ja nicht. Das kann auch ich noch besser und ich kann's nicht. Die bringen mir auch viel alles. Ja, okay, ich bin sogar Dritter. Ich wett, ich triff mich selber. Oh ja, hab ich doch noch einen getroffen. Jetzt wissen wir, dass da der Sand da ist. Schauen wir, dass wir noch ein Geschenk kriegen. Ja. Zweiter. Yeah. Jetzt werd's mich wahrscheinlich selber erwischen, oder? Geht das? Anscheinend schon. Ha! So mag ich das. Und, ja, der rote Panzer bringt mir jetzt relativ wenig als. Hab jetzt den. Hinter mir hat der einen roten Panzer gehabt und ich hab den abgeschossen. Schauen wir mal, dass ich so Bananen krieg, dass ich mich verteidigen kann, falls irgendwas kommt. Okay, der bringt mir relativ wenig. Blauer Panzer haben wir noch überhaupt nicht gesehen. Okay, kannst du vielleicht einmal gescheit driften? Du Blinder. Okay, mit dem kann ich was abwehren. Hau ab jetzt! Oh, der hat was hinten dran, oder? Nein. Dorgaff. Jetzt kann, ja, das, ja. Da ist schon alles mit Sand vollgelaufen. Oh Gott, oh Gott. Oh, war das knapp. Ja, die Drecksviecher. Ja, der kommt jetzt, der kommt jetzt, der kommt jetzt rechtzeitig. Nein, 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 nein. Nein, Donkey Kong, nein, nein. Ja, oh, komm. Der kommt jetzt. Der kommt jetzt daher. Also, das ist wieder typisch. Naja. Ah, nächstes Rennen wird hoffentlich besser. Das wird auf jeden Fall interessant werden, weil da Gegenverkehr herrscht. Also nicht nur Gegenverkehr, aber da haben wir schon das erste Auto. Also, das ist ja wieder mit dem Driften, das hat man ja davor gesehen, wie gut, dass ich da klarkomme am PC. Und da bin ich schon plattdatscht. Platt wie ein Pfannkuchen. Aber, na, das mit den Autos da, das mag ich ja immer überhaupt nicht. Ja, ich muss jetzt die zugehen. Hey, gingen die automatisch auf? Ich hab gemeint, da muss man immer so mal durchfahren. Ist schon lang her, dass ich das gespielt hab. Das Geschenk mag ich haben. Wo fahren wir hin? Natürlich in ein Auto rein, wo denn sonst? Wie kann ich noch Erster sein? Sag einmal, du Blinder, wo fährst denn hin? Wo hat denn der seinen Führerschein her? Hat en im Lotto gewonnen. Fahren wir mal lieber ein bissel mehr in der Mitte. Ja, und jetzt kommt wieder blauer Panzer daher. Da könnt ihr euch vielleicht mal schleichen. Fahrende Bombe. Ich natürlich auch. Ich bin eine fahrende Granate. Zerfick alles. Schlängeln wir uns durch. Werfen wir. Ich hab ihn eigentlich nach hinten abgeschmissen, aber ist gut. Wenn der, hundertprozentig trifft mich der jetzt. Da kimmt er schon, da kimmt er schon. Wow! Lauter Sonntagsfahrer. Nein. Aber ich hab eigentlich einen relativ, ja gut, Vorsprung hab ich jetzt net so viel. Der Koopa is hinter mir. Aber sonst zum Donkey Kong und zu der Peach hab ich eigentlich schon einen schönen Abstand. Also, Wahnsinn. Wie viele Autos sie noch mitnehmen? Also, wenn's ums Auto mitnehmen geht, dann hätt ich schon lang gewonnen. Oh, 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 jetzt bremse ich mal lieber ein bissel ab. Oh, können wir da noch? Oh, wenigstens hat's mich da runnergehauen. Und jetzt bin ich Zweiter. Komm ich da durch? Jetzt, wo kommt jetzt der vor mir daher? Jetzt haben wir's nach hinten abgeschmissen. Oh, im letzten Sekunde noch checkt, dass es ein Fake-Geschenk is. Wow. Okay. Sag einmal, wo fährt denn der hin? Ja. Grandios. Jetzt, oh Gott. Ja, es is. Ja. Also, wo ziehen denn die Autos hin? Von links nach rechts, wo's grad lustig sind. Ja, schön. Okay, aber wir sind Erster. Zweimal Zweiter werden reicht anscheinend aus. Das Blöde is bloß, ich weiß, welche zwei Bahnen, welche zwei Strecken das noch kommen. Erstens is jetzt das Bowsers Festung. Und dann kommt da noch der Regenbogen-Boulevard. Eine von den schwersten Strecken, wie ich zumindest find. Das könnt ihr sehen, wie ihr mögt, aber für mich is zumindest so. Oh, da hat's kurz gehängt. Aber da sind wir eh schon wieder vorn dabei. Vielleicht erwischen wir jemanden. Ja. Ja. Das hab ich jetzt halt wunderbar gesehen. Also, und jetzt bin ich 12. Boah, das war knapp. Hey, wo fährt man da entlang? Ich kann keinen Booster einsetzen am PC. Hä? Aber wo geht's denn da hin? Ach Gott, da werd ich Letzter. Jetzt bin ich so gut gefahren. Komm schon. Jawohl. Da muss ich mir fast für den Schlamm die Pilze aufheben. Aber da sind wir eh schon Sechster. Der Koopa is da vorn. Schauen wir, dass wir. Da sind wir eh schon wieder da. Oh, Raketen reicht anscheinend. Oh. Gut, dass. Also ich hätt, wenn ich der gewesen war mit dem Stern, ich hätt den Typen überfahren. Nehmen wir noch ein paar Geschenke mit. Sind nicht schlecht. Oh, Pilze, die gefallen mir. Nummer 1. Ja! Ja! Genau, Nummer 2. Stark. Das hat sich jetzt extrem gebracht. Okay, die Pilze, die bringen's mir jetzt, oder? Ja! Und wo schießt er hin? Natürlich genau da hin, wo ich hinspring. Wo denn sonst? Oh, der war nicht schlecht. Und da wieder souverän angefahren, was denn sonst? Wo fahr ich denn noch? Ich fahr überall an, wo man anfahren kann, ich sag's. Ich sag's. Und ich krieg als Dritter Banane. Bowser, du gehst weg. Wow. Okay, Zweiter. Gehen wir in die letzte Runden. Und jetzt krieg ich nicht einmal ein Geschenk. Jetzt werd ich wahrscheinlich abgeschossen werden, aber da kommen eh schon wieder an. Nehmen wir ein paar mit. Der Boden bewegt sich ja, wie wenn ich am Wochenende weg war. Also genauso fall ich dann auch ins Bett rein, da bewegt sich auch alles. Wow. Ja, ja! Ich bin da überhaupt nicht hingesprungen. Ach, geh. Siebter. Und ja, genau. Is klar. Jetzt bin ich 10. Das is ja richtig schön. Und hab wieder keinen Boost nicht. Neunter. Es is einfach nur zum Verzweifeln. Ein bissel was kann schon noch gehen. Was, ich krieg Raketen? Ernsthaft? Ernsthaft? Natürlich kurz vorm Ziel. Die Raketen is weg und ich land natürlich genau in der Banane drin. Nur Dritter. Wenigstens das. Hab ich am Schluss noch Glück gehabt. Oh, jetzt wird's spannend. Der Regenbogen-Boulevard entscheidet alles. Ich bin noch kein einziges Mal Erster geworden. Gehn mer ins letzte Rennen. Mit oam Punkt Vorsprung. Dann fahre mer jetzt zum Abschluss die LSD-Bahn. Fragts eich net, warum ich die so nenn. Es is... Was zum Teufel war das jetzt? Es war gewiss der Bowser, der fette Hund. Wer denn sonst? Ach, des Item bringt mer do vui. Do haut's mer jedes Mal obi. Ja. 11. Also, na, do muss ich fast Erster werre, damit ich do was reißen kann. Aber so, ja, do fliegt einer obi und do kommt einer mit der Raketten. Wow, des war knapp. Dazu, wo ich net gscheit driften kann. Achter, ich muss jetzt einfach irgendwie... Hey, bin ich... Ich glaab, ich bin die Bahn auf der Wii ko einziges Mal gfahre. Ich kann mich do gar net dra erinnern. Am DS kann ich mich a bissel dra erinnern. Aber die war a bissel anders do. Des nemme mer noch mit. Wow, do muss ich abbremsen. Grad noch so erwischt. Wenn mi jetzt nochmal einer obischubst, den verfolg ich. Ja, ja, Fünfter nach der ersten Runde. Is doch gar net so schlecht. Mich erwischt jeder. Do kommt jetzt die Raketten, jetzt bin ich Neunter. 10. Wieso? Wie lang bin ich denn? Ja, danke. Okay, die Pilze. Den setze mer halt do noch ei. Kriegen mer zum Glück noch gschenkt. Vierter. Und Fünfter. Und jetzt setze mer des ei, jetzt halt fick ich alle weg. Hoffentlich hat's den einen oder anderen erwischt. Oh Gott. Also aufs Podest möcht ich ja wenigstens. Kenne mer aber so, wow. So werd des eher nix. Als achter Platz, also Top 3, aber ich seh wenigstens a paar Leit. Des is schon mal gut. Wenn die in meiner Nähe san, do kann ich dann noch ankomme, a gscheites Item und dann hammer's schon. Ja. Jetzt kommt a gscheites Item, jetzt wo ich's gsagt hab. Krieg ich was. Was bringt mer do der Tintenfisch, wo alle 2 Meter so a Beschleunigungsspur kommt? Fünfter, ja, wieder Fünfter. Zweite Runde aa Fünfter. Dritte Runde wahrscheinlich 12., aber des lasse mer jetzt einmal, ja, dahingstellt sei. Diesmal hammer wenigstens ko Banane net mitgenomme und a Gschenk hammer aa noch gekriegt. Wo a Panzer drin is, a greener. Schmeiße mer nach hinten ab, vielleicht erwischt's wen. Hey, ich bin Zweiter. Wow, Alter! Ah. Sorry für die Geräusche, aber ich bin grad echt so angespannt. Es juckt zwar keinen, welchen Platz dass ich do mach, aber ich mag des für die Aufnahme hernehme. Und natürlich, ich verwirf alles, wenn ich net gewinn, dann verwirf ich's natürlich, is doch klar. Macht jeder so. Na, Spaß, ich zeig jedem her, wie scheiße dass ich bin. Des is mir eigentlich relativ wurscht. Aber ich mag do jetzt halt unbedingt Zweiter, mindestens, ja, wenigstens Zweiter. Und wer war mein Verfolger? Der Toad, oder? Ja. Oh, do mach ich mir noch Sorgen. Des, 9 Punkte Vorsprung. Do brennt ja überhaupt nix so. Ko einziges Mal Erster geworden, aber trotzdem auf dem Podest ganz oben. Des war's auf jeden Fall mit der heutigen Folge. Ich hoff, es hat euch gefallen. Wenn ja, lasst einen Daumen nach oben da. Wenn ihr nix mehr verpassen wollt, lasst ein Abo da. Ich sag bis zum nächsten Mal. Habt noch einen schönen Tag. Haut's rei. Servus.